No tere tulemast taas kord tagasi ühte järjekordsesse tehnika ülevaatesse, kus täna siis ma viskan pilgu peale ühele üsna sarnasele Philipsi monitorile, mida ma mõni nädal tagasi siin teieni tõin. Aga seekord siis väikeste muudatustega. Ehk siis, kui teid pakub huvi, mihukene saab olema minu hinnange Philipsi Momentum 5000 27-tollisele 240-hertsisele monitorile, siis püsige lainel. Ning nagu ikka, kui tahate mingit arvutit koostada omale, läbi mänguarvutit.ee tehke seda, kasutades mu sooduskoodi HD25, annab vähemalt 25 eurtsi ostut alla, võibolla natukene enam isegi. Aga millega on siis siin tegu? Esimene asi, võtsin karbist välja, väga korralikult pakendatud ja tõesti see design on nüüd põhimõtteliselt täpne koopia isegi. Ma ütleks, et täpne koopia, sest eelmisest mudelist, millest ma ülevaate tegin siin, aga lihtsalt tehnilised andmed on palju teistsugusemad. Ja tõesti, keda siis huvitab 240 Hz, siis selle siit leiate. Ehk siis tegu on 27-tollise 240 hertsise ja 1 millisekundise reageerimisaja monitoriga ja ta kasutab siis nano IPS paneeli, mis on mingi mõni aasta vana IPS paneelide lahendus, ehk siis IPS paneel, aga veel parem. Ehk siis IPS värvid ilusti ja 1 millisekund reageerimisaeg 240 hertsi juures on päris segane, et mängida on selle peal tõesti väga võimas, et esiteks muidugi kõik see monitor ise, äärteta design, siukene väga minimalistlik design, ning mis väga mind ahetama pani on, kui hea see jalg on, et sa saad seda monitori äärmiselt palju nagu liigutada paremale vasakule, panna teda erinevatesse positsioonidesse, nii et mitte mingit probleemi tohiks olla teil selle monitori asetamine sellisesse asendisse, nagu teie tahate. Et selles suhtes Philips on nagu äärmiselt head tööd teinud siin nende uute monitoritega. Väga meeldib, kuhu nad minemas on enda monitoritega. Ja tavast ei mõtle nagu mängu monitori peale, ma mõtleks, võiks nagu Philipsi monitori osta, et Philips on tavast ikka nagu võiks teleka osta, et siis võibolla mingi Philipsit vaadata on. Aga täiesti tundub, et nad on panemas suuremat rõhku nagu mänguritele ka ja just nagu mängu monitorite peale ja seda aina rohkem siis nüüd viimastel aastatel siin. Ning jah, seda on näha ka sellest monitorist, et kui eelmisele ma andsin siin 10.10, siis see saab päris ligidale sinna. Et tõesti, nagu kõik asjad on siin olemas ja hind oli tal ka kuskil, kui me eks ei oli kuskil 500-600 eurot siin Eestis, võib olla natukene keeruline praegu hetkel seda saada, see peaks tegelikult rohkem nagu tulema müüki aastal lõpupoole siin, et võib olla natukene peate ootama siin, kuid kui te tahate minu arvamust, siis jah, see monitor on võimas, et ta on põhimõtteliselt kõik asjad olemas, mida tahate, kuigi üks väike pisike miinus ikkagi jääb, et ja ta on 240 hertsi ja 2560 korda 1440 resolutsiooniga, et siis 1440p, ei ole tavaline 1080p, et see kõik on fantastiline, kui vaatasime monitori taha, et seal on piisavalt pesa, see ma ütleks isegi, 4 USB 3.2 generatsioon, üks pesa, et piisavalt USB pesasi, ükskõik mis asjade sinna tahate toppida, mingid hiired, klaviatuurid näiteks, ei pea arvuti taha lükkama, et arvuti taha saab selle uplink boardiga lihtsalt saata kõik. Igal juhul, jah, nagu värvide poolest, pildi poolest mängida selle peal väga võrratu, lihtsalt peate mõistma, et teil on reaalselt vaja väga võimast arvutit, et seda 240 hertsi siis ilusti täiel rinnal ära nautida, sest et teil on vaja mängus siis keskmiselt 240 fps plus kätte saada ja seda siis 1440p resolutsiooni peal. Muidugi võite resoo natukene alle võtta, 1080p panna, ikka saate 240 hertsi kätte, mis on suhteliselt nais. Et jah, ma ei tea, peate nipet näpet võibolla mingi sätetega ringi mängima, aga täitsa võimalik on kätte saada seda lihtsalt raske, isegi minu 3090 Nvidia videokaardi peal, mis tuletab mulle meelde veel ühe asja, mis on puudu selle Momentum 5000 Philipsi monitori puhul, et siin on AMD FreeSync olemas, aga Nvidia G-Sync ei ole, et siis kui olete harjunud või tahate endale Nvidia G-Sync, et oleksid kaadid veel puhtamad, siis jah, siit seda kahjuks ei leia, aga võibolla see on hea asja, sest ma isiklikult enda suurel monitoril ka seda kunagi kasuta, et kuigi tugi on olemas mängudes, ma lihtsalt vaatan, et oleks 144 Hz või 120 Hz ja
G-sünk, FreeSync, sellised asjad või V-sünk absoluutselt kunagi mind ei huvita, et jah, ma ei tea, võibolla mõningatele inimestele on kindlasti see mingi müügi märk, et kas ta ostab või ei osta, enne, kas on, kui on G-sünk olen, siis ma ostan, kui ei ole, siis ma ei osta, aga isiklikult ma ei ole kunagi nagu mingit suurt teemat sellest teinud. Ja teine asi võibolla, me tasub ära mainida, et tal on HDR tugi ka, et HDR 600 on siin sees olemas, kui see teid huvitama peaks, aga üldiselt väga vähe miinus, nagu mul ei olegi nagu midagi jälle võelda see halba selle monitori kohta, kui siis, et võibolla G-sync tugi oleks võinud siin ka olla. Ja kui eelmisel Philipsi mudelil, millest ma ülevaate tegin, oli see ELMB tugi olemas, siis siin ei ole seda, aga kas seda nii väga on vaja, noh, ma ei tea, võibolla, võibolla mitte. Aga see eest, jah, hind on tal vist jah kuskil 500-600 eurot ja selle eest on päris hea deal, päris hea deal, 27 tolli, 240 hertsi, IPS, nano IPS paneel, on ju, 1 millisekund reageerimisaeg, väga raske midagi paremat tahta, minimalistlik design, väga ilus design, piisavalt pesas asja, nagu ma ei oska midagi enam rohkem rääkida sellest. Igal juhul, mu lõplik hinnang sellele Philipsi Momentum 5000-le, saab ikkagi olema 10 punkti 10-st, et jah, väga raske, nagu jah, ma võin öelda siin, et oh, siin ei ole Nvidia G-sünki, siin ei ole ELMB-d, aga kas neid on vaja? Tal on ikkagi olemas HDR 600, 240 Hz, 1 millisekund reageerimisaeg, mida ma olen juba korrutanud vist 3 korda või 4 korda, aga jah, tasub mainida, sest et siin on need olemas. Igal juhul, see on ka kiire ülevaade, ma loodan, et meeldis teile, mitte midagi mega ulme tehnilist, aga lihtsalt mihukene minu elamus selle monitoriga oli ja see, mis ma kogesin, oli väga-väga viisakas ja tõesti väga mõnus, kerge, pisikene sellukene monitor ning praegu, kui ma vaatan seda siin ülipealt, siis tuli meelde ka, et taga on isegi selle jala peal on sellukene väikene Lego klots, nagu kuhu saad selle klotsi peale panna ja siis saad oma need kõrvaklapid sinna toppida ära peita või kergem võtta või ma ei tea, et ei oleks ees kuskil. Igal juhul selline võimalus on ka siin olemas, aga selline kiire ülevaade, ma loodan, et meeldis teile mingi küsimus on, jätka alla kommentaaridesse ja mis ikka, kohtume peatselt taas. Tšauki!